dam bom dei ho, bi chikre, bi chikre. Non si rong anai ni lang ho, rong arlo an nang lut lo non abang ke. Dak pen kedam nangji Heloving lang. Dak pen 2-3 kilometer lang pasi pu. Lasi nanglitum kami kechen kejut nanglang non. Dam bom lo. Dam bom lo. Asal lo punu hadan pali aphan excited lo bu. Pakka lo. Pakka excited lo. Pali vek. Pali vekji aphan si kevang lo ke. Pakka. Pali nangpo. Kedam si chere nangji dei ho guys na. Nanglitum ne vang yup sitame dei tovar abang si danger pik pik. Arve kejang ahut kangli dot vang na tovar ali. Sab kesa rasta se dei. Guys, yo. Nangtum nang enjoy tame apor mesen te ho. Bisa kirim. Ilitum dak kedam angbong pen ke anuttin sitame first time lang guys. Arnam ahirjume pen hadak an le lote choklo yo. School lo yo, don marlitum school pen lapu tovar dolang, lapu abang damdedet nangpo. Kedam nangji abang ke non abang ke lapu right side. Lapu tovar lo yo, tovar lo yo. Lapu arve abang damdedet nangpo dei ho don marlitum. Kedam nangji abang lapu right side, right side abang lo kevang nangji yo. Ilitum ta first time lang, amatsi karju karju si vanglo yo. Location pen mate karju karju. Lo yo. Chikri gate lo. Oh, gari abang dak bitikang kok nangpo. Oh, finally nangli chilo don marlitum, Bechikri gate an lo yo. Nangli chilo yo. Wah, finally nangli chilo yo don marlitum. Gate don si bonai mirak lang yo. Gate bonai tangte chot lang. Puna thulo bonon edam nangji ke. Si don marlitum ladak vangji pulote ingthir jir nangji, ingthir pik nangji. La ladak abang ingthok tap ingthok phru lapu kaphi-ing barso kedo lahai abang avedet nangji. Lapen lam kanglit, lam kangther abang ningjejedet nangji don marlitum. Lapen finally neli lake gate lo yo, non nelitum nangle-etlo, lapen ladak damji pulote banta bahut pon nangji don marlitum, kove pumpho bikron pakpho pon nangji, la non ke dhup dhuna pon nangji, lalo yo. To boss tame nangdun lo yo. Sono boss, nangli rok pen. Pulo. Sono. Non si nangle lang, tovar abang mate pu, pini rong tovar binak mati di. Kalang lo. Mala yo pen la itum Karbi Anglong Autonomous Council la ilitum dak government lo yat lo, itum district along la ilitum council la so atum abang pini tovar scheme dengpon asonte me parikji. Kalang. Kemane non ke dak isi tourist pu a place asonsi manik jalo. Amatsi dak penang an kijui kelang atum ta abang di non ephrang ke. Amatsi laso aputhak la tovar abang aphrangsi abang ke dak la kedam kevang mephunji aphan abang aphrangsi abang pini scheme deng asonte. Make sense po. La, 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 la. Kemane bicheng apot ta kedam kevang siksak pik dak lom rong la penang na rong do. Lapen la keso ke-un-e lahai kechepon pen ta siksak pik. La, la. Amatsi la tovar pen abang soso dak main road pen abang kilometer kethom ra chitim bak do-ik lang. Dak an. Do-ikji. Dak spot an he. La Bichakri spot an. La, la. Lasi don marlitum nelitum ahin pen sitame lalo, kachiningri abang ke lalo, tovar abang mesen asonte lapen tovar abang nangpali asonte kethe keding atum sitame kachiningri kangtung abang ke lalo. Barikha botor sitame kedo kedam ke siksak oji, gari motor pen kedam punon, keng pen kevang punon sita athema tovar abang arleng o amen ti di. Lapen rasta abang dongchan sai di, arleng pikpik an. Kanglit kangther atovar sai di. Pini poka rasta lapu ta kaden ti di yo. Lasi kethe keding atum sitame chiningri parlo. Ala. Amom le yo. Nanglangdun bom. Labang ke mondir lo yo. Mondir sat lo. Non abang lapu mondir suding si don marli atum lapu ta left side ta tovar ta dolang, ako lapu right side non dam lang lang pon ilitum sitame first time lang mati di lasi la-an chini-oi lang lasi. Lapu right side ahin si non dam bomle jo. Alo, finally nangle chitlo bon don marli atum jo. Main gate pen helo-oi lo ha. Lalo. Ladak abang kangthok tap, lapu kaphing thap abang avedet nangpo. Thirjir pensi vang nangpo mate lang nangpo don marli atum. Alo. Bichikri lo don marli atum, finally nangle chitlo jo. Finally bichikri lo la. Jongsi kopai do te dak lang-ok kethe kethe ta theklongpo don marli atum. Kangni thai lo jo. Kangni thai sitame semar pamelo. Arnok pik dang hala di. Kelang adim bo semar nangji apotlo, selam nangji apotlo di kelang adim ha. Lapu. Kali lapu ingkai chen, lapu ingkai chen abang ho boss. Lapu ingchin a gate mate ingchin a wall lapu bonai lep ajat abang ha. O lapu ingkai jirjar ajat abang ha. Boundary bonai det nangpo ke dak pen ko-an ma. O, chibot sitame lang sitame ladak pen lapu nangpo ho. Best opon kelang me-opo. Non ason osomar atum kevang ajat henten pute lapu direct konglongji sunji jaji mati. Pini osomar atum pen vang pulote ha. Lo ba. Lo ke ante lake lo lo jo. Lake lo lo jo. Nanglitum nelitum non abang ke bichikri nangle chitlo jo don marli atum, lake dhup dhuna lo lapen kove bikron abang dak jamrong arlo si dolo. Ano bichikri lo don marli atum. Lain non. Kecheng pen kejut nanglang non don marli atum nangpaklang pon pame pon non so pen sitame. The ladak lang sena hadak pen lima bang bang pi ke. O ladak pen ha. O ladak lo abang champhroi nangpo lo jo don marli atum. Lo abang pangthirjir nangji mati di. Lalo. Abang lang cham nangpo jo nangpo. Lapen nelitum dhup dhuna sitame vanlo lapen bonta bohot kove bikron sitame vanlo. Kove pakpho bikron pakpho. Abang kove lo jo don marli atum. Non nelitum abang ke la bichikri along si dolo don marli atum. Non abang ke lo cham-et jat-et lo, lo cham-et jat-et pen dhup dhuna keipo lapen la bonta bohot pipo hai don marli atum. Nanglangdun nanglitum sitame mo nanglitum ta kevang lote kethekji aphan hedi. Lo abang nanglitum ladak tebok terai longji don marli atum, la tebok het ha. Lata lo lo jo don marli atum. Lata lo lo pamo nelitum nangkeve abang halapu aling pen ansi vandet la ha. Ta ladak ta lo long jo available lo. Nanglitum jongsi lo pini kamatha do pulote. Alo. Isi kedang dok lo jo lapu korte atum sitame. Don marli atum non abang ke, la abang ke bonta bohot dhup dhuna along la abang ke sika lo don marli atum, poisa lo. Dah. Lang, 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 dulu bo lang sin. Dak lo jo bang ta kebi jo lahai dhup lo ma. Mo lang thir do ma. Mo lang. Non bang lang chingmur mang chingmur ajat lo don marli atum, chepangthir ajat lo, recharge sam ajat lo jo. King-op ahui sitame nangchephlok lap lo jo. Athak do thelo king-op ahui ta. To, kat, kano to. Hala bonta pi bang, kat kang to. Dhup dolang bo. Dolang bo la. Lo, ku bang, thom, nang, thom, thom, thom. To, hala bonta pi bang to. So ni, ni, ni lo de. Hapu na ding ulang mala ho. Mala na. La drone shot mari ateng pete he. Drone pangyar di latum. Jinu Vlogs atum sitame vanglo don marli atum, ladak drone ahi sitame pangyar lo, nanglitum theklo alangli Jinu Vlogs a YouTube channel along. Humri dam mon. Bonta bohot lo jo don. Ta, inut kai non de. Nanglitum me anso sa hirjume nangpidun tha, ansose lahai kimi nangpidun tha, Arnam. Sina. Laka, laka. Okthe tan hala ke lalo. Kopai dolo. Theklong sar lo, bang kap dolo, kopai do sar lo. Nelitum bang throk throksi kevang pen banta bohot pitikang lo, lapen dhup dhuna ke tekang lo, Arnam ahai kimi ma Arnam ahirjume hang lo tekang lo don marlitum, nelitum keso ke-un-e do-an sitame chehelo po pusi Arnam ahirjume ahin pen sitame. Bang hadak dhup dhuna pitikang et jat et pen non abang ke lang ok lahei lang et jat et pen non abang ke lapu. Lapu arset su dingsi vang thuli yo don marlitum. Lapu ahin si non dam bom le yo. Insi du ona pu king op ba pamo hadak chiptok yok lo non abang ke. King op nangchelogai thuli yo. Chiri arong the pulo yo don marlitum lake. Arong the so kali. Lapu ahin pen pailang nangpon non dam bom lo. Dam bom lo don marlitum. Choningri kangtung abang lalo kethe keding atum aphan sitame. Ilitum Karbi Anglong ta kelang me sensen adim do. Dopik an lapen lalo tovar abang. Asap o kasiksak dokok lo. Kaprek kaprek kahelo kahelo pen kevang akorte ingjir atum sitame asap o kasiksak do, ingrampik khangjang mati yo. Si ladak jongsi pan et tovar jongsi bonai lep pulote bonai pame pulote kevang sitame asap o aram chet po. Oh, lake, oh, ba. He, tan lake, oh, lake, lake, lake. Lake, lake. Lake, lake, la, la, juilun ke lalo. Ro the tan lake. Juilun. Seng murok ma pi ma? Oh, lake, lake. Lalo yo. Oh, ba, the tan lake yo. Yo. Lake, lake, lake. Theklong lo, theklong lo, aram se lo. Ime kini pen theklong lor pa mi lo. Lalo, lalo. Lalo, lalo, ho, lake, lalo. Oh, oh, yo. Johnny, Johnny, yo. Lake yo, lake yo. Ijon ba the u, ijon ba. The, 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 pikan lo yo. Lake, la juilun na lalo. Oh, lalo, the tan, tan. Kopai dolo don marlitum. Yo, yo. Lake. Lalo Johnny lo. Lake. Ding ding odi. Oh, lake. Oh, ba. Lake yo. Dinglun lan ya. Lang et jat et pen non abang kelak kesang thulo yo don marlitum. Yo. Camera chiklik mun mo do. Yo, cameraman lo. Ok, thik, thik, thik. Pu nangpeklang tho. Non last nanglang tekang po. Last. Oh. Lang mepik. Lahelo yo, guys. Nangbi nangphak ke. Yo. Iglun lahelo de la, iglun kiding lahelo de, ampen haber si don thang nangledun, erle yo. Lahelo yo. Ok, pik lo yo, Johnny ya lake. Johnny. Johnny. Johnny yo. Non banta nangchedeng ason lo yo. Oi. Mo bantai abang mo bantai pidam adim si yo dam lo yo. Lasi lapu li-ong aphan sitame parjupo. Koson la-ong ilitum bichikri langbi aphan sitame ilitum pali damlo. Lapen hadak pilo itum aphan arnam nangpaklangdun lapen arnam angthek nangkebidun ke. Arnam aphan abang ke ilitum choro de jokje, ilitum choro de te un-e. Athe mane ilitum haum laper pen dak ilitum pu donrap pen pu la korte pen pu itum kevang pen hedi. Dak ilitum tang pali rapet lo dak la bichakri. Dak ilitum kopai nangchelang. Mar kopai ta ilitum sop la ilitum vang rapet, ilitum donrap, ilitum korte angbong atum an ta sop ta thekpon long-iklo. Sop ta ilitum kopai dorapet. Lapen kopai dorap sar sai de arlengsi ilitum dak chetongponlo. Lalo, choro. Ning sampiklo. Lalo. Choro parlo lapen lapu itum apunu sitame nangpathanpon thulo nang. Hadak bichikri along ilitum pali damlo punu lasi le damrok pen itum aphan arnam angthek sitame nangbidunlo mate nangpaklangdunlo itum aphan sitame ahirjume sitame nangpidunlo longlo lapen hadak angthek koson itum aphan nangpaklangdun ke. Lake ahok lo ne ta ha bihek ko pen ta bichikri pu arjulong la Chinthong angbong si do. Laso bichikri pu ne theklongle pin lang, laso pusi ne ta pini ne ok memehi pu sitame la latum dak nangkelang. Lalo. Kevangji pu abirta nanglong lok pen ne ta nangthurun phlu pen nangkedun abang pini ning arong parpiklo. Lalo. Athe pini ma ili hadak pini kove banta nangchipi pen amat la ilitum kahoron pen amat mane ok ta ili thekruilo, ok ta kethe soso kali. Thepikpik. Mane pini kevang ning sampiklo lasi. Lalo. Badu akhei mate ilitum Karbi akhei pusitame vang atum an pusitame ladak vang pen nanglang. Lalo. Ke choro parji ako nanglitum anta nanglang tame, dak banta nangchipi pen nang horon jiroi nangke nangcheklang. Lalo. itum apunu aphan sitame lapen lapu ong aphan sitame choro parlo. Ilitum ladak non abangke hem konglong adung nangle thu-etlo yo donmarli atum. Non abang dak hem konglong adim ansi dolo yo donmarli atum. Lasi ilitum aphan sitame arnam sitame hirjume nangpidunlo, itum sitame chingduk chordom chihoron ateng pensi arnam sitame itum aphan sitame nangpaklangdunlo lapen arnam aphan sitame choro parlo lalo. Ilitum nelitum sitame tovar sitame dame jume nangji donmarli atum lalo. Kurvangthu. Pinpo arong lo donmarli atum lake yo. Labangke lapu pinpo arong pen lapu lo sidha lo dam donmarli atum tovar abangke. Lapu pinpo arong ahin abangke damdedet nangpo. Lapu pinpo arong pen lapu la rasta right side lo dam nangji. Anate bichikri le dampo donmarli atum.